Үтүө күнүнэн күндү ааҕааччылар! Мин бүгүн бу бэйэм аахпыт кинигэбин билиһиннэриэхпин баҕарабын. Бу Илья Данилович Петров «Кыайыы солдаттара» диэн очерка уонна бу ахтыы диэн кинигэ таһаарбыта. Бу кинигэни мин оттон аахпытым ыраатта, ол гынан бараммын хас биирдии бу Кыайыы күнэ кэллэҕин аайы тоҕо ыламмын маны ааҕар идэлээхпин, тоҕо диэтэххэ бу манна сэриини эттэринэн-хааннарынан билэн, бэйэлэрэ сылдьан сэриилэспит дьоннор ахтыылара киирэр уонна бу тыылга үлэлээбит хайдахтаах курдук ол кэмнэр ыараханнарын билиһиннэрэр манна ахтыылар таххаллар. Онно манна очерка курдук наһаа үчүгэйдик барыта суруллан киһи эрэ ааҕар сорох-сорох түгэҥҥэ киһи хараҕын уута кэлэр манна очеркалара, ахтыылара бааллар. Холобура, бу манна автор, бу манна билиһиннэрэн аастахха, ааҕааччыларбар диэн суругар маннык диэн суруйар: Суостаах суодаллаах да сэриитэ, ол сэрии уотун түөспүнэн солоһон, төһө да ыараханнык бааһырдарбын, инбэлиит буолларбын, төрөөбүт ийэ буорбун тыыннаах булбут дьоллоохпун. Сэриигэ сылдьыыны хайдах да бэйэлээхтик уустаан-ураннаан суруйбут иһин, ол муҥун-сорун, ыарын, иэдээнин, кыргыһыы уотугар сылдьыбатах киһиэхэ сэрии туһунан толору өйдөбүлү биэрбэт. Ону биһиги, фронтовиктар, илэ көрбүт-билбит, хара өлүүлүүн күннэтэ аргыстаһан сылдьыбыт дьон эрэ ситэрэн биэриэхпитин сөп диэн бу ааҕааччыларбар диэнигэр кылгастык ааҕан иһитиннэрдим. Тоҕо диэтэххэ, кырдьык бу кинигэни бэйэтэ суруйар киһи сэрии уотун сылдьан бу кыайыы туһугар турууласпыт фронтовик суруйааччы буолар. Ол кини өссө ол сэрииттэн тыыннаах эргиллэн кэлэн баран бу сэрии ветераннарын ахтыыларын бүтүннүү хомуйан төһө кыалларынан олох уоттаах сэриигэ сылдьыбыт дьоннорбут бу манна хайдах курдук туруулаһан охсуспуттарын араас түгэҥҥэ быһылааҥҥа түбэспиттэрин туһунан кинигэ. Онон оттон бу кинигэ 1990 сыллаахха тахсыбыт. А так Илья Данилович Петров дьиҥинэн бу кинигэни Кыайыы төрдүн биэс сылыгар анаан суруйбут. Бу Кыайыы төрдүн биэс сылыгар диэн оттон биһиги ветераннарбыт тыыннаах эрдэхтэринэ бу ол кэмнэргэ хомуллубут очерка ахтыы бу билиҥҥи олоххо киһи ылан аахтаҕына өссө хараххар сэрии бу уота уонна кыайыы хайдах курдук сыраннан кэлбитин киһи иһин биир бу кинигэни ааҕан туран билэр. Онон бу кинигэни оттон баар буоллаҕына ылаҥҥыт библиотекаларга баар буоллаҕына ылан ааҕыаххытын сөп. Онтон бу биһи дьиэ кэргэммит библиотекатыгар бу баара. Мин бу оҕолорум да аҕалан сэрии туһунан өйдөбүлү уонна бу кыайыы хайдах курдук кэлбитин билэллэригэр олус үчүгэй кинигэ.